zimese neza kandi ubicishe ndakubariye ukaba impuzu zidaciye ndabibona kandi hariyo impuzu ntabonamwo ngaho ko zose zikwiye yacu pina yasiya nayo ko atayumbona ngaho nihenze ndaza kugenda kurara genda iraje je nayibonye imenga zirakoroka imusigi itandagenda izirabe hamuzizane kuzimeza nta kibazo ndagenda gutora Hodi. Karibu. Nanje niyo mvuye Ntumbarire. mukobwa ivyo mbonye sindifuza nayo ko ujya kubibona Tibiki. uzi ukuntu dirigente asigaye afata nabo umugabo wiwe burya hari benshi bifuza ba mama babo batakibafise ariko wewe ugira ugende ukunagure wice ngo nuko warose umugore urangirane ariko kimwe gusa ndakubwira umuvyeyi n'umuvyeyi numva intonto n'umubabaro nkaba akaba ageze ku rwego rwo kunyirukana be n'umugore wiwe banyirukana nk'igisuma n'amahiri inyuma yanje Aho ndandura waranteye nimba waranteye ndandura ho uhuye no musi atamavubi nari umusi wa jenari ya mavubi nzogukubita Saneza kweli. Amasawe kuye. kubera ko ushaka kunkurikirana wisoza jewe mu rugo rw'iwanje sinkeneye abantu baza kumbarira ibintu by'ingofe Sheri. sheri karibu sheri n'umususumi ubuye Usme dusogora. Dusogora. udusogoro none cyo nicyo wabonye ndi mpene yo kugira ivyatsi imisi yose Shene shesi. Niyo mafaranga narose ubwo narose kweli. canke ngira uri kurampenda sha yo mananje n'ibisogoro nyene urashoje kunzanira ibisogoro cyo mu maso yiwanje mbe wagakobwa we uribona neza we uri mwiza kusunja jewe ravyo bijipo kambaye kugira mwinamure kugira mwinamure uze kuza muhira mwe nakanyoko wawe muze kunukira muhira bimbarire neza hewe ugira jendi musazanje wifatiye nk'agahuzu ko musi katabutse jewe tuzohura nzokwereka sha ingene gihumura abantu bino bagabo nta suku bafise mana we ndahuye n'umwaka w'akagatondo